Amazwi ekrwala, amazwi ekrwala. Bendingubhova, bendinukuneza. Bebesithi xa bedibene bandikhuphele phandle. Mna bendithathwa njengomthunywa. Bendigawuliswa iflarha ndingazazi nokuba zezani na. Kodwa namhlanje ndiyindoda. Bendiyinto apha engenasiduko. Isiko elenziwe ekhaya kum belingenagama. Ngokutsho kwabo bendiyinja. Kuba bendifana nembulu yona ingagqibelelanga. Kodwa namhlanje ndiyindoda. Namhlanje ndidlobile. Sekungathi ndiyazibona ndisabelwa isithebe kwiintlanti zakowethu. Le nto yeyam. Ndayinikwa ngamaxhego kunye nabakhuluwa bam. Isidima nokubetha kolwimi lubonisa utshintsho. Andiyalwanga ngamayilo. Bendindodwa ndiqakatha kwezo ntaba. Iinkomanda zam bezindishiye ndodwa kwelo hlathi. Ndisale ndigadwe ngusebekho inja yomkhwetha. Kodwa phakathi kwezo zilwanyana nakuloo meva ndibuye ndiphila. Namhlanje ndibufezile ubujoni bakwaXhosa. Namhlanje ndotyathiswa ubugorha bempumelelo yovavanyo. Ewe, isiko ebekufaneleke ndilenzile, ndilwenzile. Ndiyindoda.